Buddho hi dege hobar oi? Purbo jonme tui bile icchu oi, tor debo hok. Hugur icchu oi, manuj icchu oi, goru icchu oi, sagol icchu oi, te poriskar guri degede. Te ikko manuj tui dekkocche, digini lat. Tale alap gojje oi. Aro hi dagat. Aro India gele. Se manuccho. Aro Burma-yo dele, aro American-o dele goi. Moa, a tore hi hakke digini lat ikku hong, hakke daga, hakke India, hakke American, sini hi tar sitto, mon te beraje. E mon sitto te berebode hudu, daga, India, American, London, Russia, Japan, mon sitto beraje. Kiya? Te judi mukto oi no pare, dugottun, pabottun, te ene berebode, bujor? Ei je no berai pa, bidorson bhabona guribar hotte te. Se bidorson bhabonar darai mon mukto ona, sitto mukto ole, ei sibere hoide sadin, sibere hoide ucchotor gyan, te paribo, bujor?